เรื่องการปฏิบัตินี้ปฏิบัติด้วยบวชเป็นพระภิกษุหรือว่าอยู่เป็นคฤหัสถ์อยู่บ้านก่อนนี้ก็ยังไม่รู้ทางที่ดีจะทำยังไงดีถ้าบวชได้ก็บวชนะมันดีมันเอาคนเดียวมีอะไรจะเกาะมันไม่มีเชือกมันเชือกเส้นเดียวเท่านั้นนะแต่อยู่ในบ้านมันเชือกหลายเส้น He said if it's possible for you to ordain if it's possible for you to renounce the household life to become a monk that's really excellent he said then you only have maybe one rope or one chain on you he said instead of many that come from living a household life ถ้าจะทำได้นะเป็นนักบวชเนี่ยดี if you can do it if that's possible for you then it's really wonderful it's possible ต้องส่งความสุขทิ้งส่งเพื่อนฝูงทิ้งส่งญาติพี่น้องทิ้งส่งทรัพย์สมบัติทิ้งหมด He said you have to take your happiness and throw it away you have to take your friends your relatives your family your wealth your possessions drop all of that let go of absolutely everything เดี๋ยวคนก็ตายเหลือแต่พระ He said I understand that right he said then the person dies in doing that and all that's left is a monk but the meaning of that monk is really somebody who's free เหมือนนกตัวหนึ่งนะมีจงอยปากแล้วก็มีปีกแล้วก็มีขาบินไปเท่านั้นเอาไปหมดขาก็เอาไปปีกก็เอาไปปากก็เอาไปต้นไม้ต้นนี้ไปจิกกินผลไม้กินแล้วก็ไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นไม่ห่วงต้นหลังอันนี้พวกเราต้องเอารถเข็นไปเหิมไม่รู้อะไรมันยากถ้าเป็นพระเนี่ยมีปีกเดี๋ยวมีขาแล้วก็มีปากเท่านั้นกินต้นไม้หมากไม้ผลไม้ตัวนี้เราก็อิ่มเราก็ไปไม่ต้องห่วงนี้อย่างนี้มันง่ายอย่างนั้นเหมือนนก He said that way you can live like a bird He said a bird has a beak and has its two wings and its feet that's all it has and it's really free it can go to a tree and partake of a fruit that's on that tree take the essence of that fruit and then fly off and go somewhere so it has freedom it can leave one tree behind and go to the next it's unencumbered he said people here aren't like birds they need big cars and trucks to carry all their things อันนี้มันบกเข้ามาถึงตนคำที่ว่าตนกับคำที่ว่ามิใช่ตนคนผู้ที่เห็นตนก็เรียกว่านี่ผู้ที่เห็นตนไม่ใช่ตาเนี่ยมันเห็นตนอย่างนี้คือเห็นว่าตนนั่นน่ะมิใช่ตนนั่นเนี่ยเรียกว่าคนเห็นตนถ้าคนยังมีตนอยู่โดยธรรมดาเรียกว่าไอ้ร่างกายนี่เป็นตนนั่นน่ะคือคนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เกิดตายเกิดดับอยู่เสมอถ้าเห็นว่าไอ้ตัวตนนี่มันไม่มีเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนั่นคือตนมันตายแล้วเหลือแต่อนัตตานั่นเหลืออยู่เดี๋ยวเกิดดับเป็นอนัตตาอย่างนั้นเรียกว่าทำให้มันตายเราไม่ค่อยได้ตายเพราะเราไม่มีตัวมีตนที่นี่เราไม่มีสุขมีทุกข์คนมีสุขมีทุกข์ก็เพราะมีตัวมีตนอันนี้เราเห็นนอกตัวตนว่าเป็นอนัตตาไม่มีสัตว์มีบุคคลตัวตนเราเขาอยู่ที่นี่มันสงบหมดปัญหานะตายแล้ว Because he wants to continue to explain a bit more because it's an important question and he said the reason that this kind of question comes up and the reason that we have our problems in our lives is because we don't know how to die that's because we don't really look into the matter we look over it somehow our vision goes way past what's actually essential and looking for all kinds of things outside ourselves and we have to look in to see our true self our true nature and if we look in to see what our true self our true nature is we see that our true self is no self that there is no thing that we can call ourselves in there there's just this empty process of things changing of good and bad of pleasant and unpleasant arising and passing anyone who doesn't look in to see what their true self their true nature is someone who's looked too far away and when you do that and you see in a clear way that there isn't anything there's just these changing elements experience that's what's called really dying
That's understanding leads to a sense of no one being there, so no one suffers and no one is happy. Things change, but the real death has taken place, and from that comes genuine. ก็ถามว่าอยู่ที่บ้านใจวุ่นวายฟุ้งซ่านมีความสงสัยมากที่เราต้องตัดสินใจไปทำอย่างนี้ไปทำอย่างนั้นตัดสินใจไม่เคยได้จะทำยังไงถึงตัดสินใจได้ง่ายๆ ทำไมเป็นคนห้ามไม่ให้ตัดใคร He says, who is it that's making you unable to make decisions? Who forbids you to make decisions? Confusion and conflict. สงสัยนั่นเอง ความสงสัย ความสงสัยในใจ สงสัยนั่นคือใคร And who is that? I don't know. ไม่รู้ นั่นละตัวไม่รู้นะตัวสำคัญ So that's just the problem. You don't know who you are really. อันนี้เราก็ต้องทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเราต้องคิดให้มันดีทำไมเราตัดไม่ได้ไอ้ความเพียรเรายังไม่ถึงมันกันกับเราเอาไม้มาสีไฟเห็นไหมสีไฟดื้อๆเนี่ยเขาบอกว่าไฟอยู่ที่นี่อยู่ที่ไม้สองที่นี่สีกันเข้ากันไม่หยุดแล้วก็ไฟเกิดขึ้นมาเราคิดว่าไฟมันจะเกิดง่ายๆนะจากไม้สองสีมันสีความร้อนยังไม่เกิดขี้เกียจแล้วนะหยุดไม่มีไฟไอ้ความเป็นจริงความร้อนยังไม่สมรุ่นมันก็ไฟยังไม่เกิดการตัดสินใจยังไม่ได้นี่คือไอ้การเพ่งยังไม่พอยังไม่สมควรพอจะตัดได้มันก็ยังตัดไม่ได้อันนี้เพราะความเพียรพยายามไม่ถึงที่สุดมาเหมือนกับไอ้บุรุษที่เอาไม้มาสีไฟขี้เกียจเมื่อก่อนคิดว่าไฟมันสีทีสองทีมันจะเกิดไม่ใช่จนในความร้อนมันสมรุ่นไฟมันถึงเกิดอันนี้ความเพียรยังไม่ถึงถ้าความเพียรถึงเมื่อไรมันก็ออกไม่มีใครบอกดอกเหมือนไฟซอดโคมคืนเห็นไหมใครบอกออกมาเงี้ยเพื่อนได้บอกไหมตัวเองก็ยังธรรมชาติมันบอกเอง Paul, please translate. ไฟซอดเมื่อคืนนี้ อย่างนั้น Well, he started by asking, why are we in such a state as this? And he compared it to rubbing a couple of sticks together to get fire. And you take the sticks and you rub them and nothing's happening. But somebody's told you that there's fire in the sticks, but you rub them for a little while and you don't see any fire. So, maybe just give it up and think it's useless. But it's there, but you haven't done enough work yet. You haven't made enough friction and enough heat to get fire. But foolish people will just put the sticks down and think there's no fire there, just out of laziness or whatever, so that your own practice hasn't gotten there yet to that point where you can take care of things like this. But if you keep on working at it, then it can. If you don't let laziness get in the way, and it's like, seeing the necessity for it, you'll do it. Like yesterday when I was unplugging the tape recorder, I grabbed the prong and I got a shock. He was watching and he said, I got a shock. He said, who told you to let go of it? Have to think about it or have anybody to tell you. It was just like natural that you did that. And he didn't stop to think and rationalize and say, well, too difficult to let go or anything like that. Just let go of it. That if you're paying attention, then just the way things are will be enough of a stimulus to make you practice and make fire. พระพุทธเจ้ากัสรู้ตรงไหนตัดอยู่ในป่าหรือตัดอยู่ในบ้านไม่ใช่ครับท่านเอาใจนี่ไปตรงไหนท่านไปนั่งอยู่ตรงไหนไหมอะไรเป็นเครื่องช่วยใจมีไหมนั่นแหละไม่ว่าเมืองไทยหรือเมืองชาวอเมริกาเนี่ยอยากกัสรู้อยู่ในบ้านโยมเลยไม่อยากออกจากบ้าน He says part of the problem is that we want to get enlightened in our household life at home. He said sort of wanted to be comfortable. He said, Paul, where did the Buddha get enlightened? Was he out in the forest or was he living in the household, the city? Paul said he got enlightened in his heart. Ajahn Chah replied, it's true, but where was he sitting? He said, it's not just here in America, it's the same in Thailand. Everybody wants to have a nice, comfortable sort of householder existence and get enlightened at the same time.
ใช่ไหมล่ะมันลำบากอย่างนี้แหละ makes it difficult. มันลำบากอย่างนี้ to put those together. ก่อนจะมีครอบครัวก็นึกว่ามันสบาย มันสุขมันสบายมันง่ายมันสะดวกเมื่อเขามีครอบครัวแล้วก็อยากไปปฏิบัติก็ยากเชือกผูกคอนี้ผูกขานี่ไว้ดึงไว้ไม่ให้ขาดก็มาเรียนพระอนุท่านอาจารย์ไปทำกรรมฐานอยู่ในบ้านได้ไหมทำกรรมฐานในบ้านทำไมมันวุ่นวายมาทำกรรมฐานในสถานที่ดูมันสบายไปหน่อยใช่ไหมนี่คือกฎของกรรมที่ทำอย่างนั้นนี่เวลานี้กฎนั้นมันเกิดขึ้นว่ามันจำเป็นอย่างนั้นเที่ยงว่าทำดีมันดีทำชั่วมันชั่วอย่างนั้นใช่ไหมนี่คือกฎมาเรียนเบื้องแรกก็ว่ามีครอบครัวมันก็สบายนี่นึกว่าสบายนี่กฎอันนั้นทำลงไปแล้วกฎก็คือกรรมนั่นมาถึงบัดนี้มันเป็นเชือกผูกคอแล้วนี่ He said, we don't consider the consequences of our actions. We go out looking for pleasure, for satisfaction, so we think, gee, we'll have a family, we'll have this kind of household life, we'll make children, whatever it is. And then we come and we want to do meditation practice, and we're so engaged or caught up or so much responsibility in that it becomes difficult. And then we come to a teacher and we say, how do we get free after we've already tied ourselves down in a lot of different ways? He said, you tie yourself down, it's like you put chains on your ankles and your, your neck, different parts of your body. You chain yourself down and you say, I want to get unchained. And he said, it's really important that you begin to look at the law of cause and effect and see the consequences of the choices and the actions that you make in your life, that you learn about that you learn from that, so that you'll act in accord with that law, act in ways that lead you to genuine freedom. ใจไหมล่ะใครยังไม่มีอย่าให้มันมีนะใครมีเรียกพยายามให้มันดุดให้ได้ทนเอาต้องอดทน He said, therefore, he gives you a warning. He says, if you haven't made that choice, family and children and stuff, he said, be warned. You don't have to do that. And he said, if you have it already, then you can work with that and learn how to become free situation. But pay attention to that. นี่ว่าหลวงพ่อห้ามนะตามใจอ่ะ He said, don't take it to say that I forbid it. Follow your own heart, but look at it. Listen. Just the last thing he said for people that already have families and children, that you must endure, be patient, endure and persevere. Can you say